Tuan deuh kha kan pastor te le kan chairman te kha tlawmpal an kong tlawmpal ka van chim le um, tlawmpal te ka hin pastor te kong he tlawmpal te van chim ṭhan ka duhmi cu kan nih Chinmi cu mi sifak kan si tikah kan pastor te hi lahkhah tam zong kan pe kho hna lo. Kan in pekmi hna lahkhah hi kan pastor te nih hin khi nan i ei khim men bak khi si. Tam deuh le bang nan hna ahcun zaat hmanh in i za kho lo men. Um, zeicah kan ti ahcun pastor te cu a zei bantuk thlacamnak ah siseh, nau thlacamnak tiang in ah kutsih le thahnak in siseh a zei bantuk paoh ah khan sawmmi nan si i nan kalnak hmunhma hi a tam tuk. Kut lawng i kal kha nan duh lo i kut put te he peng nan kal tikah hin kan in pekmi hna lahkhah hi nan i za hrimhran la lo ti hi kan van theih tuak khawh ngai ko. Macu bu ah cun hehchet tiah nan van kan dirhkamh rihmi cheukhat kan van hmuh tikah hin kan lung ai lawm tuk le kan pastor te he nan chawva thengmang he kan in ngenmi hna nan si lo ee kan ram le kan miphun caah hin fak deuh in rak kan chimrel piak ve ko law nan member chung hna ah khan kan ram le kan miphun dawtnak thinlung khi fak deuh i an ruah khawhnak hnga ding tu kha thlacamnak le chimrelnak in rak kan bawm ko u timi kha ka hin a voi hnihnak ah van chim ka duh le um tuan tuzan hi keimah lawng ka si le kanmah USRC lei mu lucky draw kong kha tlawmpal te van chim ko ning law mi hi kan chim pah lengmang lo ahcun cheukhat kha cu khi daithlang deuh le khi philh hna kha kan um caan kha um tawn tikah khan lucky draw kan tuahmi hi ticket pakhat ah zakhat te si ko i thazaang van chuah ko u mi hi lucky draw ticket pakhat zakhat na cawkmi nih hin zei khi an ṭhih khai lai lo. Nga belte kan ralkap caah cun tampi ṭhathnemnak a neih lai caah khan mihi lucky draw ticket hi kum dang nakin khi pical deuh in kan van ratpi mi si i prize zong ah khan inn bak kha kan van tar in nan hmuh ko inn ting thum reng lo man si i mah kala pau zi in cun a tet chia um kho ting thum le cheu ting li zong phan kho men amah ting thum lala zong ah khan a dir kho men mah kha kha inn pau zi cu American ram ah cun hopo nih nan theih ko i ramdang zong in nan van cawk khawh ko nan cawk tikah khan atu chan cu online chan si tha tein a phai hi nan van check khawh ko nan pauh ning khan kan in pek ko hna lai timi kha ka van chim duh le mi hi kong he pehtlai in kan nih dimmawi zong hi um, ka hawi le pawl hi fan ka kawlpi hna lai i Dimoy Chinland Club min in lucky draw ticket he zeizat dah kan cawk khawh lai ti tiang hin khua kan ruah lio si. Kanmah upa rian ṭuanmi pawl nih hin minung pakhat nih hin a tlawm cem pahnih pathum hrawng hi cu cawk kan i tim. Macu pin ah cun kanmah local committee min in fan kan van kawl lai le zeizat dah kan cawk khawh lai, panga maw kan cawk khawh lai, pahra maw kan cawk khawh lai. Macu ahcun zeidah kan i target mi si ti ahcun local committee min i kan cawkmi hna i kan paoh ah khan cun a ting thum ning tein CNA ca a si lai. Pumpak i kan paohmi kha cu ka ti lo mu keimah zei lo hna nan ka vei sual la. Le kan paoh lo zong si le cu makha zakhat kha kan ralkap hna ca thotho a si lai. Cucaah cun hi ca hin lucky draw hin fakpi thazaang kan chuak ko zakhat nih cun fakpi khi an hnursuang hna lai lo. Kan hnu ah Facebook ah ka ṭin le Kawl pawl, Sian pawl, ka hawile pawl hmanh nih khan an van seih vun sa ngai. Zeicahtiah cun khi annih Kawl cu cancer ah pio lo mi ah bu an ti. Kan zawn te ah chuak khomi pei si ve ko cu kan seih vun sa ko an ti. Le Kawl pawl, Sian pawl, Karen pawl sin zong ah hin tlawmpal tlawmpal cu a kal te lai. Keimah hi nai hrawng hi zarkhat ah ni ruk bak rian ka ṭuan tikah hin ka van vak vai kho rih lo le cu bu zong ah cun zeimaw cu kan zuar khawh ko le fak pin thazaang rak chuah ko kan nih dimawi le bang cu atu ka tuan deuh ka chim bang khan committee min nih kan cawk mi i a pauh hrimhrim ah khan cun a zapi te ca CNA ca si ko lai kan pauh lo zong si le zakhat nih khan zeipi pa in kan hnursuang lai lo um le kan hnu ah pakhat te ka lung i hong um ngai mi cu Sandra pia lio i lamcung i a rak chuak i a kutdong pathum rak thlirmi kha atu tiang hi mipi lei ah ṭang hna sehlaw khi teinak kan hmuh cang la timi pawl hi online ah hin tam ngai ka hmuh cu he kong he pehtlai in cun tlawmpal van chim ka duhmi cu um, ramchung i a ummi pawl caah khan a ṭha ka tinak kha cu si loin a ṭha lei kap i ka ruah khawh piak cemmi hna cu annih caah cun an him lo tikah khan khi annih nih khan cun i thim ding lam kha an neih lo tikah khan khakha pawpaw ṭinṭin in dothlennak ah a lang lomi zong khi an va um lai. Kawl holh van i hlan ṭhan ahcun machit taw le ongka hnan kan ti ko lai cu. Machit taw le ongka hnan an ti le duh lo zong ah khan komh a haumi dirhmun hna khi sik cheukhat cu an si tawn. Le a bik in kan nih ram thumnak um hna cu kan sep tuk ko cu. Ralhrang nih Min Aung Hlaing nih a rak kan that kho lo cu. Macu bu hmanh i thazaang kan chuah lomi hi cu khi zei ka ti lai lungrawk ngaingai si. Cucaah cun thazaang hi fak deuh in chuah ko hna usih. Teinak le kan duh ṭung i thazaang kan chuah lo ahcun zeitindah teinak cu khi a lam pei a tlawm tuk cu. Cucaah cun fak pin chuah ko hna usih. Tuan deuh ah ka chim cang kha um, khi teinak hmuh lio lawng i thazaang chuah i tlawmpal sungh zatlak tak van ton le cangka i a lungzormi hna kha kan um ti lo nak hnga ding kha kan nawl duh hna. Le kan ram le kan miphun caah hin na ṭuan khawh tukmi ka ṭuan khawh tukmi thil khi si. Cucaah cun zeiti nan si paoh ah nan si khawh tawk kha thazaang van chuah ko u. Atu lio American dirhmun ah thil man a kai tuk. Nan kei cu ka buai huam bak lo. Datsi man a kai tuk ka buai huam bak lo. Zei ruangah ti ahcun zeihmanh ka tuah khawhmi si lo. Datsi man a kai ruangah datsi man a ṭumnak zeihmanh ka tuah kho lo. Thil man a kaimi a ṭumnak dingah zeihmanh ka tuah khawhmi um lo. Mah belte cu atu i an kan hruaitu uktu ka duh lo si ah khan cun next election ah khan a dang amah kha ka vote ti lai lo. Khakha si ko. Atu i an kan hruaitu party ka duh lo ah khan cun a dang party tu ka vote cang la. Kha ceu kha ka tuah khawhmi si ko American ram ah. Na kan ram le kan miphun caah cun na ṭuan khawh ka ṭuan khawh cu. Na ṭuan khawhmi thil tampi, kan ṭuan khawhmi thil tampi. Cucaah cun um sawsawh loin thazaang chuahṭi ko hna u sih timi kha ka van in nawl duh hna i cu khawh cun tlawmpal te ZRA kong hi van chim ta ning law. Mi hi ZRA hi kanmah Chinmi le Chinmi i kahdohnak ah zei kan ti lai kap khi zei kan ti lai piatana tlawmpal tete rak um caan a ummi hnih khat dah khan zei ruangah la Chinmi le Chinmi le nika kah ti kha si. Le atu tan ah cun an van tuah sermi hi pawpaw tintin in a hong lang cang i kanmah zong nih hin anmah hi zei kan ti la hngehhngea ding khi si ti lo i tuan deuh ah khan cun khukhan set tabo lawng in anmah i an rak kan tuk lawng ah khan kan ralkap hna nih khan khukhan set tabo lawng in an hei kah ṭhan ve tawn hna i atu cu ralhrang he pawṭin bak ki an van i komhnak kha vawlei cung zapi theih in a hung lang ko cang caah khan CNF kan pa le zong nih hin anmah hi anmah rak tuk caan i i khamnak lawng kha si ti loin a herh ahcun anmah pawl hi kahdohnak tuah ve ding in ni biu ha zong hong kan suai piak lo hong kan kah piak ko hna u timi zong kha kei cu ka van ruat ngai cang. Le cu caah cun hi kong he pehtlai in tlawmpal te ko holh in van chim ta ka duhmi cu ကျွန်တော်တို့လိုက်လို့တိတ်နားမလဲတဲ့လူတွေအတွက်ပေါ့နော်ကျွန်တော်ဗမာလိုအနေချင်းပြောခြင်းတယ်ခင်ဗျားတို့ ZRA ရဲ့လုပ်ရဟာဘယ်လောက်ထိအောက်တန်းကျတယ်လဲဆိုရင်မသိတဲ့သူတွေအတွက်ကတော့ခင်ဗျားတို့ကကျွန်တော်တို့ဒီ CNA တွေဟာအာစစ်ကောင်စီနဲ့ပူးပေါင်းပြီးတော့အဲ့ဒီတွန်းစာနယ်တိတိနယ်မှာဘိန်းဆိုင်တလူလူဘာလူလူနဲ့ခင်ဗျားတို့ဝါရဖြန့်ခဲ့ကြတယ်ဒါပေမဲ့အခုခင်ဗျားတို့လုပ်ရက်ကပေါ်တင်ကြီးပေါ်နေပြီခင်ဗျားတို့ဟာဆက်ခွေးနဲ့ပေါင်းနေတယ်ဆိုတာကျွန်တော်တို့အစိုးရကတည်တယ်ခင်ဗျားတို့ဆက်ခွေးနဲ့အာဘယ်လို agreement တွေလုပ်ထားတယ်လဲဆိုတာလည်းကျွန်တော်တို့အကုန်လုံးသိပြီးသားဖြစ်တယ်ခင်ဗျားတို့ဟာတိတိနယ်တဝက်နဲ့ဒီတွန်းစာနယ်တဝိုက်နဲ့ဟိုကဘောကြောင်မှာခင်ဗျားတို့ BGF အဖြစ်ရက်တီဖို့ခင်ဗျားတို့စက်ကောင်စီနဲ့သဘောတူညီမှုရရှိထားပြီးပြီဆိုတာလွန်ခဲ့တဲ့အာ3လနှစ်ကလေးစားကျွန်တော်တို့သိပြီးသားဖြစ်တယ်ဒါပေမဲ့လို့ခင်ဗျားတို့ကျွန်တော်တို့မတိုက်တာဟာကျွန်တော်တို့ချင်းအချင်းချင်းဘာဖြစ်လို့တိုက်ကြခိုက်ကြတာလဲဆိုတဲ့ဝေဖန်မှုတွေတအားများလို့ကျွန်တော်တို့ဘက်ကခင်ဗျားတို့လုံးဝမတိုက်ဘူးခင်ဗျားတို့လုပ်ရဟာဘယ်လောက်ထိအောက်တန်းကြတယ်လဲဆိုရင်ခင်ဗျားတို့ကရှက်တိုက်ရင်တေဖို့ကောင်းတယ်အခုခင်ဗျားတို့လုပ်ရက်ကတကဘာလုံးကလည်းထင်သာမြင်သာရှိလာပြီဆိုတော့ခင်ဗျားတို့ဘာငင်းတော့မလဲခင်ဗျားတို့ဟာစက်ကောင်စီနဲ့ပူးပေါင်းမယ်ပြီးတော့တနေ့ကျရင် BGF ဖြစ်ရက်တီးမယ်ကဘောကြောင်ချိုင်ဝမ်ကိုခင်ဗျားတို့စုမှုမယ်တီတိန်နဲ့တဝက်နဲ့တွန်းစာနဲ့တဝက်မှာခင်ဗျားတို့လှုပ်ရှားမှုလုပ်မယ်ကျွန်တော်အစောကြီးကလေးကတီးပြီးသားပဲဒါမဲ့ချင်းပြည်သူတွေကချင်းအချင်းချင်းအာတပ်ဖြတ်တာတွေတိုက်ခိုက်တာတွေကိုအရန်ကန့်ကွက်တဲ့အတွက်ကြောင့်မို့ကျွန်တော်တို့ဘက်ကခင်ဗျားတို့လုံးဝမတိုက်ဘူး ခင်ဗျားတို့ကလာတိုက်မှသာကျွန်တော်တို့ကခုခံစစ်အနေနဲ့ခင်ဗျားတို့ပြန်ပြီးတော့ပြစ်တာခတ်တာပဲရှိတယ်အခုတော့ခင်ဗျားတို့လုပ်ရက်ကခင်ဗျားတို့ဘာလဲဆိုတာပေါ်လွင်ထင်ရှားစေပြီဆိုတော့ခင်ဗျားတို့ကံကြမ္မာနဲ့ခင်ဗျားတို့ပဲပေါ့ကျွန်တော်တို့ဘက်ကလည်းခင်ဗျားတို့တိုက်တင်ပြီလို့ကျွန်တော်တို့ယူဆပါတယ်အခုကျွန်တော်နေတဲ့မြို့မှာလည်းပဲခင်ဗျားတို့ ZRA supporter တွေအများကြီးရှိတယ်ကျွန်တော်သိတယ်ကျွန်တော်ခင်ဗျားတို့ကြောက်နေမှာမဟုတ်ဘူးခင်ဗျားတို့မကျေနိုင်လဲကြိုက်တဲ့နီးနဲ့ကြိုက်တဲ့အချိန်မှာလာရှင်းလို့ရတယ်ကျေးဇူးပဲ Tu vial cu ka bia ka van donghter rih Paul kai lawm. Siseh, kan i lawm mipi pawl tuzan cu thong hnih kan ti i a tlin lai zong kan zumh i hi kan Pumon sinah kan kal rih lai i Pumon nih bia van chim dih khan Khunkhun nih hla a kan sak piak lai Khunkhun nih hla van kan sak piak chung khan kan rawn tangka kha kan rak rawng ṭhan te hna lai. Thong hnih kha tling nai sai rih lo a tlawm ngai te rih mah ca cun thazaang van chuah rih ko hna usih. Seh Pumon nangmah sinah a dot hnihnak caan van in chan rih ko ning law bia van in hal lem loin. Na na aw naa mute e Pumon. Ole, kai lawm tuk. Tunai kan vice chairman nih a vun chimmi tete kha a dik tukmi si. Khakha. ZRA kan rak kap duh lo i tluk an sual cang ta kan vun kah hna le a bik in ramleng i ummi doh nih hin ah mah le mah kah tha lo e kan ti le Pastor tein ee tiah ngaihchia tein kan um peng i khakha vun chim khi tuan te kha a ṭhat lo caah a si ko. Ca cun kan nih hriamnam ai tlaih cangmi hi cu te zeitindah hi ka pawngkam ummi ka miphun chung zong ah hin ahodah kan ral si ti hi kan hlet peng kan hlet peng. Chim awk ṭhami um, chim awk ṭha lomi um. Mah tikah hin hi raltuknak ah hin a bik in raltuknak ah hin kan miphun hi pastor te hi kan hmaisong an si i an kan hruaitu zong an si, fimchimtu zong an si. Problem piatana kanmah chung harsatnak pakhat kan ton tikah kan kan miphun hi cu atu ram chiat lio caan ah cu kan pastor te peng hi an si tikah khi pastor te cung zong an lawmh um ngaingai. Amah vialte politic ah hin cun politic ah hin cun keimah experience ah khi Hakha i Sangda puai kan i timhmi lio ah tam deuh cu Khin Yu nih khan pastor te pawl a rak thlah hna. A dih ciami ah mu pastor te ah a rak thlah hna i hi ralhrang pawl nih hin Chin miphun hi kan tlawm tuk tikah aho hi dah influence influence a tuah kho ti a theih tuk. Si. An kan theih tuk makha. Makha a tlaih hna i a nu ah zeidah timi kan theih ko. Na kan miphun cu mah pastor te kan upat mi hna pastor te an vun vah cang ahcun zei theih lo khan khi zulh thawn kan zulh hna zumh thawn kan zulh hna i khalio zong ah hin ka piatana kan tong dengmang. Khakha Changta puai ro liu kong mu Hakha Changta puai ro liu kong. Na kan i kan theih ziar cu a thi cangmi mithi pa ka kawipa Uk Lian Thang ha kan si. Tha tein bia kan ruah cu. Ca tha lo dakaw. Na thil tuahmi King Yu a zei nan si ti kan thei hi ka ti. Piang ko kan chim tikah khan cun khi ai thleng ve. Ai thleng ve. Mah ca cun atu lio caan hi kan miphun ah cun kan muih lio caan si. Tam deuh hi ṭah ai hramnak le khi khua kan ruat kho lo kan mitcawt caan si. Zoh ko law Falam te hi ti kan hrial tak i kan zia ca lang ko ca ta. Atu zong ah Mindat Kanpalet ah hi an kap cang hi ni zan in. Khi khakha zeitin dah kan tei khawh lai ti hi khuaruah khai a hauh lio caan te kha si. Mah ca cun zei kan ti hnga pastor an thah hi aw ralhrang nih hin. Mirum pa zong an thah ko, misifak zong a thah ko, mi rethei zong a thah ko, muidawh zong thah ko, muidawh lo zong thah ko. Kan biaknak zong a thah ko. Mah atu lio caan te cu lungfim te le fimkan tein kap khat bia lawng ngaih loin kap hnih maw kap thum te tal khat bia ngaih hnu ah khan rian hi tuan hi a tha. Ca cun khi politic ah hin khi a cheu cu he an vit an khoih. A foina vun chim ahcun cheukhat kan pastor mu 88 eh, khi Changpa puai rawn tiin an chuah sual mi hi an um pah len cu. Hmailei zong ah hmailei zong ah kan miphun kong ah cun zei kan ti hnga zei kan ti hnga hei i chim ko u sih law atu Kawlram i taita vialte he taita vialte le atu i Mi Aung Hlaing te hi bia kan ruah cang cu. Mah bia kan ruah chung man ah kan chung hi zeitindah kan lak khawh lai ti tiang an cu khi hrokhrawl le zer le lih lei ah cun Kawlram hi a tuh lei ah cun vawlei cung ah fat an si ko lai lo maw ti bang ka ruah. Kanmah CNA CNF chung man he kan dawh cu. Khi a leng mi kan pastor te kha le mirum le mi hngal deuh kha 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 hei chim ko lo a si cun nan nawl kan i zulh mi hna hi CNF nih a tam tuk cang. Zeicah? Aw pastor nan va si caah si cu. Na cheukhat cu politic nan thei bak lo cu. An i hlorh hna i va na rak ra i he chette nan kan nam nih chih tikah khin e kan ti. Khi khi makha i ka experience te kan hei chim duhmi hna si. Ca cun kei cu a tak ti Kawlram ah a ṭhangmi ka si ka ngakchia tein ka pa he ralbawi si tikah Kawl kong hi cu te Kawl hi cu te a paw chungah sio a neimi an si hi an kan sio dih lai. Sio neimi an si. Ca cun atu zong ah hin ngingchiang i ti hi atu kha a au cang kha. Zo khi ruahnak thitha le politic thitha thei lomi nih cu vung an kal sual lai ti ka phang ngai cu kei cu. Kawl ho mu cu dat pia hau ci u le khai ni na ria ria. Atu a tuahmi hi a rak tuah pengmi si ko. Mah zan kan Chin miphun hna zumtu tha hna nih week khat i an kan hlen khawhmi kha cu anmah palh si. Voi nih an kan hlen khawh ahcun kanmah palh si cang. Khakha kan miphun pi in thei usih law ti ka duh ngai. A tak ti ahcun CNF kan pu le hi kei cu Taita vialte ah zong biaruah ṭinak ka nei cang. Ka hmuh ko hna. Kawl i an an uar bikmi Aung San Suu Kyi ah zong ka hmuh ṭi cang hna. Khi kha vei bia si lo. An kan tei lo. A politic zong ah constitution zong ah kei cu kai uar ngai ko hna. Kan pu le mu. A zeiti paoh nan kan thangchiat piak si zong a zeiti nan kan ti si zong ah zeiti nan kan ti len si zong ah kha vialte fulruah khuasik thlichia lak le tilet lak i kum zeimawzat cin hi a kal cangmi an si cang tikah international zong kei cu Kawlram pumpi nang kai uar deuh ko na atu hi mu foreign lei zong ah foreign lei zong atu khi zoh u law foreign lei zong ah zoh u law kan pu bawi le mang si cu mu atu hi kan napa kan kan rin chet atu mi khen sang si cu khi an tang lei tete zong atu mi nau tete khi experience a nei mi an si cun international level an si ko atu Kawl i iPhone biknak khi zoh hna u law an kan tei lai lo an kan tei lai lo CNF hi khi ka hei chim ko si ahcun phaisa te lei hi kha zong hi kan mipi kha pekchanhnak timi kha kan rak daithlang deuh caah si ko. Hawi ta in ta bantukin sui le ngun chauh sing te na nei sala vei sala eh ti awk kan ṭha lai lo. Hi minung cu phaisa kan neih lo tikah miphun dang siseh a phuaisi ah siseh bia kan ruah kan vei tikah mah te khi khi kan ralṭha tawn lo le si ko. Amah vete kanmah miphun kanmah amyota a ṭhih cang lai ti ahcun a phaisa nei phat nei lo phat kan fim kan thiam lo phat zeitik hmanh ah kan tlak tal lai lo. Miphun teikha cu kan thla lo hrimhrim. Khakha. Miphun teikha thla mi cu amah pumpak ah va kal ko lai. Mi Aung Hlaing ah atu khi iPhone mi kan nan hmuh ko na ke ta. A zeiti zeiti an chim len zong ah kan Chin miphun ah nan hmuh thluahmah ko hna. Maka si ko caah kei cu zeipi an va can zong ah a zei bantuk motor ṭha le a zei bi tlaih inn ṭha pi ah an va pek i an va hmuh i an va tlong kho i ti le zong ah sifak retheih tein hi pa hi cu kan miphun ah an kan thattu kan miphun caah ṭhahnemnak a tuah ding minung a si lo hrimhrim timi kan i fian i rawl te kan khim lo hmanh ah hawi neih kan neih lo hmanh ah kan ngamh ve rih ko hna ti hi kai uar deuh. Kan ṭih hrimhrim hna lo ee. Hi hna pawl cu zeitik hmanh ah khi hnu kan i thawn lai lo, a sung kan khan lai lo timi lungthin ka duh ko. Ni ni ah ni ni ah kan ton cuahmah mi atu zong ah zoh u law Kawlrampi ah mu tha do un zoh hmanh u. Tu an sunghnak vialte hi lak ding ah Chin le Kachin hi an thazaang le chiah vialte an i tim an kan ṭhuat mi hi cu ruat tuah u. Kanmah bak hi atu hi an kan phomh cu khakha. Mah bantuk kha zeicah ti fawinak cu biaruah ding zongah a zei lei poah kan tei hna lai. Kan tei hna lai. Kha i zum lo. Hika hmun ah politics sia cu international level si China level si CNF hi kei cu kai zahpi hna lo. Kai zahpi bak hna lo. Ye cu ka va hmu cang hna cu. Mi Aung Hlaing he thu zong kan hmu ko hi. Su Ci he thu zong kan hmu ko. China vialte khi Kachin Karen kan thu ti cang hna. Ka zahpi lo. Mah kha zei kan ti hnga? Aho hi dah aho ti hi i fiang cang ko tuah hna usih law CNA cu kan cak bak hau. Kan ṭhawn bak hau. Atu lio te ah hin zoh u law CDF an si ah PDF an si ah kanmah Chinland chung ummi hna kha zoh u law zadah lo zoh u kha. He Kanmah tu hi Kawl he ai kawm ngaimi a thi te kha kan ti le atu zoh ko u. Atu nai kan vai chairman chim bantuk kha. Khakha a lang. Atu zong kan lang rih lai. Kan lang rih lai. Kan lang rih lai. Mah ca cun zei kan ti hnga zumtu hna nan lungtong hlah u. Zumtu hlah nan lungṭhawng ko u. Zeicah zumtu fa pei kan si cu? Zeicah a dikmi ral kan tu? Zeicah teinak kan duh ve cang? Hi vialte hawi kum 80 an tu cang. Kum sawm si kum 60 an tu cang. Kannih cu kum 40 pa wun cin te lawng kan si rih caah teinak hi kan cungah um ko. Kan miphun pi atu lio ah kan miphun nih a biapi bik lio caan ah kan phan. Atu America zong ral tu ko vawlei ralpi hi ti i bawh cio si. Khakha cungah kan i Chin miphun le kan i Kawlram chungah hin i zoh cio i bawh cio si. Kei cu kai nuam ko atu lio caan hi. I nuam lo ngah lo. Zeicah hi ralpi lawng pei kan hmai ah um cu. Hi ah kan buai lio ahcun a zei kha dah um ti lai. Mah ca cu atu na tonmi hi CDF vialte nan si zongah kanmah CNA ramtang ummi siseh hi vialte hi i uar ko usih. Lung vete dong hlah. Lungdongh lo ramchung ramleng aho cio paoh Joshua van ke zong fate kheo a lungdong lo cu. A lungdongh lo caah a si cu. A lungṭhawn caah a si cu. Ca cun lungṭhawn hi a biapi ko. Lungdongh lo hi a biapi ko caah zumtu fa hna nih lungdongh lo tein a nungmi Pathian kan sin te ah an kan umpi pengmi hi tette khan ding a tam tuk ko caah aho paoh ramchung ramleng daithlang lo tein chet tiah kha thla a cammi hna kan daithlang rua ee. Cu le cu sakan na chat lo tein thla an cam cu ramchung zongah thla an cam ramleng zong thla an cam khi bantuk cat lo te khan ramchung ramleng a si khomi paohpaoh nu bu kan si ah pa bu kan si ah cat lo te thlacam hi kan herh ve ko. Hi thlacam na hi kan sin bak ah a lang lengmang ko. Mah da thatang zong cat hlah usih. Ral a tumi zong lungdong lo te cat lo tein tu ko usih. Atu nai sia pawl chimmi ko ngaimi cu phaisa pek zong hi cat lo tein pek kha na rian te si facang kan pe tu zong cat lo tein kan tuahmi rian tu kha ahohmanh hnu thawn lo tein cat lo tein kan kal ahcun kan tei hrimhrim lai. Teinak caan cu Pathian nih an kan pek ko lai ti kha vun nolh le chim ṭhan ka duh ee. Kai lawm tuk.